Me ataron con una soga de maguey a un poste hincado junto a la casa quemada, y el humo del copal que alguna vez perfumó nuestras fiestas todavía se pegaba a mis trenzas. El capitán español me miró como si yo fuera una puerta cerrada y él cargara la llave equivocada. No tenía sangre en las manos, pero su armadura olía a hierro y a disciplina. «Habla», dijo. Yo respiré hondo y apreté los dientes hasta sentir el sabor mineral del polvo. No iba a abrir la boca solo porque alzó la voz. ¿Por qué habría de regalar mi secreto a quien llegó con fuego a nuestras milpas? Esa primera tarde, el sol caía detrás de los canales y la laguna parecía un espejo partido en mil. Los suyos avanzaron de chinampa en chinampa, olfateando como perros de caza, arrancando estacas, hurgando en las canoas vacías amarradas con fibras de maguey. Yo no parpadeé. El capitán esperó a que sus hombres se alejaran antes de acercarse. Hizo un gesto con la cabeza, y uno de ellos cortó la cuerda. Sentí el ardor en las muñecas y, por un segundo, mis manos fueron libres como aves asustadas. «No voy a torturarte», dijo en voz baja, quizá para que no lo oyeran. «Engaño o promesa». Yo era la última de mi linaje, guardiana de un códice envuelto en tela de algodón, pintado con pigmentos que mi madre y su madre habían molido en el metate, mezclando grana, hollín y jade molido con clara de huevo y agua de la laguna. En el Calmecac aprendí a leer signos como quien oye la lluvia. Las historias estaban vivas y uno sabía escuchar. A mí me tocó heredar algo más que tinta y fibras. El mapa oculto del agua, los nombres verdaderos de las corrientes, los pasos bajo el teocalli que conducían a una cámara donde yacían los bultos sagrados de nuestros abuelos. No era oro lo que protegía, era memoria. ¿Cómo explicarle eso a un hombre que medía el mundo por peso y brillo? El capitán me llevó a una sombra junto al muro derrumbado y me dio una calabaza con agua. La tomé con cautela, el borde estaba tibio por el sol. «Si no hablas, mi gente lo buscará todo a oscuras, y cuando se busca a oscuras se rompe lo que importa», dijo. Fijé la mirada en sus cejas quemadas por el sol, en la cicatriz fina junto a su oreja derecha. «Cuando se entra sin permiso, todo se rompe», respondí. Él apretó la mandíbula pero no retrocedió. «Entonces dame permiso», dijo. Una frase simple y, sin embargo, la primera grieta en su dureza. ¿Era posible que un hombre de hierro entendiera lo que era pedir? Esa noche no me encerró sola. Se sentó a la entrada de la choza caída, con la espada apoyada en el muslo y la capa doblada bajo la cabeza como almohada. Yo me acurruqué sobre un petate húmedo, contando las respiraciones de los grillos, oyendo a lo lejos a sus hombres, que reían con risas quebradas, afilando palabras como si fueran cuchillos. El capitán no se durmió, sus ojos eran dos brasas vigilantes. «Si corres te alcanzarán», dijo sin mirarme. «Si te quedas quizá me escuches». Yo cerré los ojos y pensé en mi madre quemando copal frente a la imagen de Huitzilopochtli, en el murmullo de Tenochtitlán cuando el mercado de Tlatelolco estaba vivo, en las columnas de cráneos del Zompantli que ya no eran amenazas sino advertencia de cuánto cuesta olvidar, y si su promesa era mi única grieta hacia la mañana. Al amanecer, cuando la neblina todavía se enroscaba baja como serpiente perezosa, me pidió que subiera a una canoa. La madera estaba astillada pero todavía obedecía. «Muéstrame la ciudad como tú la recuerdas», dijo, y esa petición
Me rozó la piel como el lomo de un pez. Le señalé, no con el dedo sino con el mentón, los canales que conducían a los barrios del Calpulli, las parcelas flotantes donde el maíz asomaba verde después de las lluvias, las orillas donde los niños jugaban a atrapar libélulas. No eran trofeos, eran latidos. Esto era antes, dije. Él miró en silencio, y me pareció que algo en su espalda, bajo el cuero y el metal, también aflojaba. No vine a destruir tu agua, murmuró. Pero la sigues enturbiando al remar, respondí. Con el remo, trazó una curva cuidadosa, como si mis palabras pesaran más que el hierro. El primer día que me tocó el brazo, fue para apartarme del borde cuando una canoa de sus hombres se acercó de golpe, cargada de barriles. Su mano se cerró en mi muñeca con firmeza, y yo retiré la mía como se retira la lengua de una llama. Me miró con una disculpa que no dijo y bajó la vista. No quiero exponerte ante los míos, murmuró. Lo creí a medias. Se protege a alguien ocultándolo o acompañándolo de frente. Volvimos a la orilla y me ofreció comida. Un pedazo de pan duro y carne salada que olía a viaje largo. Atraje hacia mí una bolsa de tela y saqué unas tortillas envueltas, frías pero honestas, y unos granos de cacao que guardaba desde el último trueque. Partimos todo en dos, sin ceremonia. Mi nombre es Iñigo, dijo. El mío no es tuyo, respondí, y por primera vez sonrió. No como un conquistador que se guarda un as bajo la manga, sino como un hombre que acepta un límite. Entonces lo ganaré, dijo. ¿Quién gana un nombre y para qué? Esa tarde sus hombres quisieron registrar la casa grande junto a la acequia principal. Yo me puse en medio. Ahí hay un petlacali, dijo uno, con acento torcido, repitiendo la palabra que había oído algún intérprete. Si lo rompes, te romperás tú, le dije a la cara. El capitán se interpuso con un gesto seco. Nadie toca nada sin mi permiso. Hubo un murmullo de descontento. Un soldado alzó la voz. Cosas del demonio, capitán. Íñigo no lo miró. Le habló al resto. El que no entienda que hay cosas que no se toman, puede volver a Veracruz a vender pieles. Se hizo un silencio lleno de astillas. Yo respiré. ¿Acaso ese hombre de hierro sabía detener la mano antes del golpe? Esa noche, la humedad se pegó a todo. El capitán encendió una lumbre breve, sin humo, y su luz nos lamió los pómulos. Me ofreció el calor con un gesto, no con palabras. Me acerqué lo suficiente para sentir el crepitar y lo justo para no confundir cercanía con deuda. El rumor de la laguna entraba y salía como pecho cansado. Sé que guardas algo, dijo, algo más que un nombre. Yo bajé la vista hacia mis manos. Tenía las uñas manchadas de pigmento, aún quedaban rastros de azul en las cutículas. Guardo voces, dije al fin. Y las voces no se clavan con hierro. Levantó la vista hacia el cielo, como si buscara en las estrellas la traducción de mi lengua. Enséñame a no clavar, pidió. ¿Cómo se enseña paciencia a quien llegó a caballo? A la mañana siguiente insistió en remar hacia el barrio de mi infancia. Pasamos junto a la base de un templo deshecho, y a lo lejos se alzaba el montículo donde alguna vez estuvo el Teocalli mayor. Yo sentí un nudo en la garganta, pero me lo tragué como se traga una espina, despacio, con cuidado, hasta que deja de doler. Ahí aprendí a contar historias, dije,
señalando la sombra de un patio. Mi maestra decía que el que nombra salva. Él clavó el remo y dejó que la canoa se pose. ¿Y a quién vas a salvarme tú?, pregunté, la voz tan delgada que casi no se oía. A ti de los míos, respondió, y su certeza me dolió como alivio. ¿Puede un enemigo ser puente? Mis gentes estaban escondidas en un puñado de chinampas que solo se reconocen desde un ángulo de la tarde, cuando el sol cae de lado y deja ver, en el reflejo, un hilo casi invisible que une tres postes. Lo supe porque mi abuela me llevó una vez, cuando era niña, y me enseñó a mirar más allá del agua. Si yo le mostraba eso al capitán, los suyos seguirían el rastro como moscas al dulce. Si no, tarde o temprano encontrarían el lugar por torpeza. No voy a hablar hoy, dije. Él asintió sin empujar. Mañana tampoco, añadí probándolo. Entonces mañana te acompaño en silencio, dijo. Yo giré la cara para no mostrar la sorpresa. ¿Qué clase de hombre ofrece silencio? Ese mismo día, uno de sus lugartenientes me habló con la boca torcida. Dicen que tú tienes llave. Yo le sostuve la mirada. Dicen que tú no tienes oídos. Se echó a reír sin alegría, y al pasar, rozó mi hombro con el dorso de la mano como quien mide un territorio. Aparté el cuerpo, fría como piedra. El capitán lo vio. Se puso de pie con la velocidad de un halcón y lo jaló por el cuello de la camisa. No alzó la mano. Le habló tan cerca que yo solo escuché el aire cortarse. El hombre se fue escupiendo rabia. Iñigo volvió con la cara cerrada. No estás a merced de nadie aquí, dijo. Lo miré larga, lentamente, y sentí el calor subirme a la piel, no de vergüenza, sino de alerta. Estoy a merced del tiempo, respondí. ¿Cuánto tiempo dura la paciencia antes de quebrarse? Al caer la tarde se desató una lluvia fina que olía a tierra nueva. La capa del capitán tenía un borde desgastado, y cuando me cubrió con un extremo, el tejido áspero me rozó la mejilla. «Puedo arreglarte esa costura», dije antes de pensar. Me sorprendí de escucharme. Él bajó los ojos al borde de la tela como si fuera una herida antigua. «Cuando todo termine, tráeme una aguja», dijo, medio broma, medio súplica. Yo asentí, y por un instante nos sostuvimos en esa cosa pequeña, concreta, que cabía en la mano y en el futuro. ¿Es así como empieza a moverse un destino pesado? Pasaron 2 días de caminar las orillas y de no romper nada. En las noches, su respiración se volvió parte del rumor general, como si el lago lo adoptara. Yo empecé a notar cosas que había decidido no ver. El modo en que dejaba la espada apoyada, lejos de la mano, cuando se sentaba conmigo. La manera en que no me obligaba a mirarlo. El cuidado con que tomaba agua, como si supiera que cada sorbo era préstamo. Empecé a probarlo con preguntas pequeñas. ¿Tienes madre viva? Sí. ¿Te escribió alguna vez? No sabe escribir. Entonces te habló con la boca llena de pan. Sonrió con el pan nuestro de cada infancia metido entre dientes. La historia de otro no se aprende por asalto, se aprende por migas. Y si así podía aprender él, el idioma de mis silencios. La primera ola de algo más que respeto llegó una tarde en que se trabó el remo entre 2 estacas sumergidas. La canoa se inclinó y yo perdí pie. Su mano me sostuvo por la cintura, firme, y el borde de su palma tocó la tela húmeda de mi falda, pesada por el agua. No tiró de mí,
Solo aguantó lo suficiente para que yo recobrara el equilibrio. Sentí su pulso en la muñeca, rápido, errático, como si él mismo hubiera pisado agua fría. Me aparté un paso y respiré el aire espeso que ya olía anoche. Gracias, dije, y esa palabra, que tantas veces usé por costumbre, me salió distinta, con raíz. No te debo nada por vivir, respondió. El calor me subió al cuello, y sin embargo estás aquí, susurré. Elijo estar, dijo. Esa elección en su voz fue un hilo caliente que me recorrió la espalda. No toques sin preguntar, le dije. Nunca, prometió. La promesa se quedó vibrando, como cuerda de arco recién soltada. A la mañana siguiente, decidí llevarlo a un sitio intermedio. No el escondite, no la cámara, pero sí un borde del borde. Un canal que parecía ciego, pero que, a cierta hora, dejaba pasar las canoas con carga sin hacer ruido. Lo guié con señas y le pedí que se agachara cuando la rama de un ahuejote nos rozó el cabello. Llegamos a un claro donde el agua tenía otro color, más oscuro, como si guardara secretos de cientos de años. Aquí se aprende a esperar, le dije. Nos quedamos en silencio. Su hombro rozó el mío por accidente y se apartó enseguida. ¿Puedo?, preguntó, y lo dijo sin urgencia, con una timidez desconocida en su pecho de cuero. Puedes quedarte cerca, respondí. Su camisa olía a lluvia y a caballo, mi piel a humo viejo. Esa cercanía no nos pidió nada, solo nos enseñó la longitud exacta de nuestros nombres. Esa segunda ola subió cuando lo vi enfrentarse a los suyos de nuevo. Querían prender fuego a un grupo de chozas para sacar lo que se esconda. Íñigo se plantó con una calma que no había visto en él. Quemar no es buscar, dijo. Quemar es perderse uno primero. Hubo burlas bajas, palabras como piedras. Se escuchó blando, y alguien chascó la lengua. Él no se movió. Soy capitán, dijo sin alzar la voz. Aquello ordenó la noche. Yo sentí un orgullo extraño, no porque fuera mío, sino porque estaba aprendiendo a no destruir lo que no entiende. ¿Aprende el hierro a hacer agua? Ese anochecer, el capitán me habló de su misión como se habla de una camisa que empieza a apretar. Me mandaron a arrancarte algo útil: rutas, guaridas, metales. Se quedó callado. Lo único útil aquí es que nadie nos mate esta semana, dije. Él se rió por lo bajo, con esa risa que le sale cuando se le afloja el pecho. ¿Y tu secreto?, añadió. Mi secreto no se entrega, se acompaña, respondí. Abrió la mano sobre su rodilla, como quien presenta un plato vacío. Acompáñame entonces donde yo no veo, pidió. Y esa petición, tan desnuda, me rozó el corazón como el borde de una tela fina. Cuando la tercera ola llegó, fue culpa de una tormenta. Un viento del este empujó la laguna, y la canoa golpeó un poste. Corrimos a refugiarnos en un cobertizo de cañas y techo bajo. El interior era un aliento tibio con olor a tierra y fibras. Afuera, el agua martillaba. Por primera vez, estábamos demasiado cerca no por voluntad sino por espacio. Su hombro tocó el mío, y esta vez no retiró nada. ¿Puedo tocarte la mano?, preguntó, la voz interfiriendo con el golpe de la lluvia. Miré sus dedos, venas a flor, nudillos raspados. Sí, por un momento, dije, porque no quería que mi sí se convirtiera en mandato para siempre. Me tomó la mano como si fuera de barro fresco, con una dulzura que no esperaba encontrar debajo del hierro. Mi pulso se aceleró, y oí el suyo responder,
como si dos tambores en la noche hubieran decidido contarse historias. No voy a pedirte más, murmuró. No me debes nada de tu cuerpo ni de tu confianza. Apoyé mi frente en su hombro, breve, y el calor de su piel atravesó la tela como un secreto compartido. Gracias por preguntar, dije. Nos quedamos así, respirando al mismo ritmo mientras la tormenta hacía su propio canto. ¿Puede un refugio de caña sostener el peso de dos vidas que empiezan a doblarse una hacia la otra? Pasados los días, decidí mostrarle el cerco de postes que, vistos desde arriba, dibujaban un signo que solo los nuestros conocían. Desde el agua parecía casual, desde la memoria era un anuncio. Le dije que remara despacio, que no mirara hacia atrás cuando oyera cierta ave. Obedeció sin preguntar, y ese acto de obediencia me trajo, por un instante, la sensación de una mañana vieja en que yo seguía a mi abuela, pisando con cuidado las sombras para no despertar al agua. Llegamos a un borde de totoras y, entre ellas, el camino se abría, apenas, lo suficiente para una canoa delgada. Nos detuve con la palma. Aquí se para, dije. A lo lejos, muy tenue, se oían voces de niños. Él cerró los ojos como si temiera romper algo con la mirada. No voy a mirar más, dijo, y giró la canoa en silencio. Yo tragué un nudo de alivio. ¿Quién se contiene cuando nadie lo vigila? Esa contención me dio valor para hablarle del códice. No le mostré el lugar, ni la tela, ni el olor del estuco calizo donde se pega un pigmento bueno. Pero le hablé de una página en la que un camino se bifurca como dos trenzas y se vuelve a unir frente a un círculo azul. Le dije que ahí estaba escrito lo que yo custodio, no tesoros, sino instrucciones de vida para cuando el viento cambie y la laguna suba y los hombres se olviden de nombrar. Él escuchó con la frente entre las manos, como un niño regañado por su propia historia. A mí me enseñaron a juntar lo que se cae, dijo. Pero ahora entiendo que hay cosas que solo pueden caerse si se las toca. Sonreí sin mostrar los dientes. Y otras que solo se sostienen si dos las sostienen a la vez. Nos miramos un largo rato. Ese mirar tenía la temperatura exacta de un abrazo que no se precipita. No todo fue lento. El mismo hombre que me había rozado el hombro empezó a alimentar un veneno entre los suyos. Una tarde, con la excusa de buscar leña, se desvió hacia la acequia, y yo lo seguí a distancia. Lo vi hablar con dos mercenarios, gestos rápidos, ojos que pesaban y medían. Cuando regresé, Íñigo ya lo había olido en el aire. Van a hacer su propia búsqueda, dijo. Sin órdenes. Sentí el frío subirme por la espalda. No llegarán donde no saben nombrar, dije. Pero pueden romper en el camino lo que para ti y para mí es puente. Fue la primera vez que le dije para ti y para mí, como si existiera un nosotros en esa lengua. Él respiró hondo. Entonces esta noche los traslado al campamento mayor, con excusas. ¿Y si se rebelan? Que se rebelen contra mi espalda y no contra la tuya. Esa frase se me quedó clavada, no como espina, sino como promesa que pide raíz. ¿Hasta dónde iba a poner su cuerpo entre los suyos y el mío? Esa noche, antes de que cayera la sombra gruesa de la luna nueva, me buscó en el cobertizo de cañas. Tenía la capa empapada, el cabello chorreando agua fría. Ya están de camino al campamento, dijo, la voz ronca. La lluvia de nuevo tamborileaba, fina. Dio un paso, y el piso crujió. Tengo miedo de que te odien por mi culpa, dije. Ya me odian por otras razones, respondió.
con una media sonrisa que se derramó y se fue. Pero, no quiero que te quiebres, añadí. Sentí el pecho apretarse. Si un día te pido que no vuelvas, ¿podrás? Pregunté. Se quedó callado. Podré obedecer, dijo. No sé si podré dejar de pensar. Me acerqué 2 dedos, los justos. El aire estaba templado por el aliento de la tierra húmeda, y nuestras manos se buscaron como quien busca una cuerda al borde del agua. ¿Puedo abrazarte?, preguntó casi sin aire. Sí, dije, y esa afirmación fue una puerta. Su abrazo fue fuerte pero quieto, sin empujar, sin pedir. Su mejilla se apoyó en mi sien, y la barba incipiente raspó apenas, templando la piel. Yo apoyé la palma en su nuca, donde el pelo se pega por la lluvia, y sentí el latido. Hasta aquí, murmuré. Se separó un poco, obediente. Hasta aquí, repitió, guardando la línea como se guarda un fuego que no debe encender el monte. Los días siguientes fueron de equilibrio. Caminamos por orillas nuevas, y yo empecé a nombrarle plantas. El tule, el agüejote, la hierba que se usa para aliviar la fiebre. Él me enseñó palabras de su mar: almadía, vereda, sierra. Se asombró con el cacao que le regalé en granos, y frunció la cara con el amargo primero, hasta que entendió que lo bueno viene después. En mi tierra no bebemos amargo por gusto, dijo. Aquí aprendimos a saborear lo que no se da de inmediato, respondí. A veces, al caminar, su mano rozaba la mía sin querer, y yo sentía el camino volverse más corto. En otras, me adelantaba para marcarle el paso, y él sabía reconocer cuándo no debía ir a mi lado. Íbamos aprendiendo a caminar a la par, que es una lección más difícil que la guerra. ¿Cuántos pasos hacen falta para que 2 ritmos se vuelvan uno sin perderse? El rumor de que yo tenía un mapa corrió como agua derramada. Un fraile llegó con palabras de cielo y dedos de tinta. El conocimiento debe servir al bien común, dijo. Yo lo miré con una mezcla de respeto y risa. El bien común empieza por no romper la casa del vecino, respondí. Él arrugó la frente. El capitán me dio como quien sostiene un tazón lleno hasta el borde. Padre, déjeme a mí la conversación, dijo. Yo he aprendido su lengua, añadió en mi idioma, con un acento duro que, sin embargo, me enterneció por torpe. El fraile chasqueó la lengua y se fue a mirar el agua como quien quiere corregir un espejo. Más tarde, Íñigo me confesó que, antes, habría dejado que el fraile me metiera prisa. Ahora entiendo que la prisa es una cuerda rota, dijo. Yo asentí. Era verdad. La tensión volvió cuando el capitán recibió un mensaje. Debían avanzar hacia el oeste, pacificar unas aldeas. Leí en sus ojos el tirón. Si me voy, te dejo a merced de ellos, dijo. Si me quedo, me declaro traidor. Me incliné sobre el agua y vi mi cara partida por la superficie. Puedes irte y volver, dije. Puedes dejar una señal que solo nosotros entendamos. Pensó en voz alta, moviendo la mano como quien traza una ruta en el aire. Te dejaré 2 hombres viejos, de manos lentas y ojos buenos. Y una marca hecha con cañas en el borde del canal norte. Si la ves torcida, no vengas. Si la ves recta, acércate. Yo asentí. Y no te acerques si sientes el olor de la pólvora antes que el del copal,
añadí. Se nos escapó una risa breve, tensa. Repetimos las instrucciones como quien reza. La última noche antes de su partida, el viento dejó de soplar, había una quietud casi espesa. Nos encontramos junto a la pared tibia de barro de una casa sin techo. El cielo, arriba, parecía una manta agujereada. Nos quedamos de pie, uno junto al otro, sin hablar. Hay algo que quiero pedirte, no por mí, por los míos, dije. No prometas lo que no puedas cumplir. Puedo prometer volver, dijo. Puedo prometer no decir lo que sé. Y puedes prometer no usarlo contra nosotros incluso si te obligan, añadí, y supe que pedía mucho. Tragué saliva. Puedo prometer poner mi cuerpo en medio. Esa promesa caló en mis huesos. Me acerqué un paso más. Iñigo, dije por primera vez. Él cerró los ojos como si ese sonido fuera agua en desierto. ¿Puedo tocarte la cara?, pregunté. Sí, respondió, y mis dedos recorrieron la línea de la cicatriz junto a su oreja, la piel rugosa, la vida que hubo en ese golpe. Él apoyó su mano en mi muñeca, apenas, y la dejó ahí, como si sostener fuera, finalmente, su mejor tarea. Nos dimos un beso leve, quieto, controlado, un toque de labios que no quiso robar nada. Hasta aquí, susurré. Hasta aquí, repitió. Se fue al amanecer, con la capa seca y el paso firme. Sus hombres levantaron polvo en el camino, y el agua se quedó otra vez con su respiración de animal paciente. Yo regresé a mis cosas, a revisar el petlacali, a tocar la tela que envolvía el códice, a oler el estuco calizo que guarda los colores, a contar los granos de cacao como se cuentan esperas. Me repetí que yo era la guardiana, no la prisionera. Las mujeres del Calpulli, las que quedaban, se acercaban por turnos para preguntar sin voz. Yo abría la palma y ellas, con la frente, tocaban la línea de la vida como quien se acuerda de un camino antiguo. ¿Cuántas vidas caben en unos signos sobre papel de amate? Pasaron días sin noticias. Mantuvimos la marca de caña recta, y en la noche encendimos un poco de copal, apenas para recordar sin llamar. Una tarde, el aire trajo un olor distinto, pólvora y caballo y un sudor que no era de los nuestros. Escuché cascos lejanos y apreté los dientes. Torcí la caña, 1, 2 veces, hasta que el signo cambió. Me deslicé entre las totoras y aguardé. Aparecieron 3 figuras. No era él. Eran hombres con plumas ajenas en los cascos, con risas de cuchillo. Aquí hay escondite, dijo uno, mirando la marca y no entendiéndola. El segundo pateó el agua. No veo nada. ¿Por qué no miras?, respondí, más para mí que para ellos. Me escabullí por un canal estrecho, el que parece un brazo roto, y el ruido de sus pasos sobre madera me dijo que no tenían paciencia para ese mapa. Esa noche dormimos con los oídos abiertos. Soñé que el capitán volvía con barro hasta las rodillas y un lobo metido en la voz. Volvió al tercer amanecer, con la capa manchada y la barba crecida. Llevaba la mirada en carne viva. ¿Torcida?, preguntó sin aliento. Sí, respondí. Me dejó el caballo y me tomó la mano breve. No se acercaron más. Yo tampoco, dijo. Luego se dejó caer sobre la hierba como si el suelo fuera por fin una cama distinta a la marcha. No le pregunté por los muertos. Él tampoco me trajo sangre. «Te obedecí», dijo por fin, casi con una risa incrédula, aunque todos me llamaran loco. Me senté junto a él. Obedecer a quien se ama es fácil.
Obedecer a quien se respeta es difícil. Obedecer a una promesa es humano, dije, y la palabra ama se me escapó como pez que vuelve al agua. ¿Se puede amar a alguien sin traicionar a los propios? No quise responderme con prisa. Esa tarde, lo llevé a un borde de ruinas, a un muro que todavía guardaba, bajo el estuco, un color azul que resistió el fuego. Pasé la mano por la superficie y el polvo se me pegó a la piel. Esto es lo que protejo, dije. No un cofre, no un ídolo, no un túnel de oro. Protejo maneras de mirar. Si tú las tomas para ti, no pierdo. Si tus hombres las toman para vender, me quedo sin nombre. Él se levantó despacio y puso la mano sobre la mía, por encima del azul. No voy a contárselo a nadie, dijo, con esa voz que ya conocía, la que usa cuando no juega. Y si alguna vez me obligan, me rompo yo primero. Le creí porque el cuerpo se lo escribió en la espalda. En los días siguientes, la cercanía fue viento que venía y se iba. A veces, su respiración me tibió la nuca cuando revisábamos juntos la orilla. Otras, su mano rozó la mía y retrocedió como si el agua tuviera dueño. Nunca cruzó una línea sin pedir. Yo, a mi vez, empecé a invocarlo con gestos pequeños. Ven, aquí hace sombra. Aléjate, aquí hay ojos. En una de esas, me reí con su torpeza para pronunciar ahuejote, y él me corrigió con su extraño orgullo. Dilo tú, Íñigo, lo dijo mejor. Y luego pronunció mi nombre en voz alta, el que había guardado, por decisión mía, hasta ese día. Al oírlo sentí que el mundo se asentaba un poco más, como chinampa recién anclada. Cuídalo, le pedí. Lo cuido, dijo, llevándose la mano al pecho, no como juramento vacío, sino como quien guarda una semilla. La cuarta ola llegó sin pedir permiso, en un mediodía de calor espeso. Nos refugiamos en una casa de paredes gruesas, fresca por dentro. Afuera, el aire se veía. Dentro, el silencio tenía temperatura de abrazo. Hoy no quiero hablar de mapas, dije, ni de guerras. Él se quitó la capa, la dobló y se sentó en el suelo, frente a mí, a la distancia que ya sabíamos segura. Yo tampoco. Me miró un rato largo, no para inventariar, sino para entender. ¿Puedo acercarme más?, preguntó. Sí, despacio. Lo hizo, y el suelo crujió mínimamente bajo su peso. Tomó mis manos con esa mezcla de firmeza y cuidado. Mis dedos se entrelazaron con los suyos como dos ríos que han aprendido la curva del otro. Su frente tocó la mía, y el mundo se volvió respiración. ¿Puedo besarte?, pidió, la voz apenas un hilo. Sí, respondí, y el beso fue suave, hondo, sin hambre de otra cosa que del momento. No hubo prisa. Hubo calor en el aire, olor a piel, a tela, a la madera que guarda el recuerdo de muchas manos. Me aparté lo justo para mirar. Hasta aquí, dije otra vez, no por miedo sino por respeto a lo que cuidábamos. Él sonrió con una gratitud que me calentó los hombros. Hasta aquí, repitió, y me besó la frente con un cuidado que sin decirlo decía entiendo. Después, el mundo volvió con sus aristas. Vinieron órdenes de arriba, órdenes que no huelen a nadie y que sin embargo pesan. Quieren el códice, dijo, y la palabra, en su boca, sonó ajena y áspera. Dicen que si no te lo saco, me lo sacarán a mí. Me reí amarga. No saben cómo no se saca eso.
Él se tapó los ojos con el antebrazo, cansado de su propia lengua. He defendido lo que no entiendo. ¿Puedo seguir? Lo miré, y tomé una decisión que me caminaba por dentro desde hacía días. Te voy a mostrar algo, dije. No todo, algo. Lo llevé por un canal estrecho, a la hora en que la luz conecta dos reflejos y hace un puente de plata. Llegamos a una losa apenas hundida, cubierta de algas. Con la punta del pie, toqué un borde y la piedra giró 1 milímetro. Un susurro de aire salió, antiguo. Aquí no es la cámara, aclaré. Aquí se aprende a entrar. Se arrodilló, no por rezo sino por respeto. No voy a bajar, dijo. No sin que tú lo digas. No vamos a bajar, corregí. Hoy no. Cerré la piedra con el talón. No pasó nada y pasó todo. ¿Cuántas veces se abre y se cierra un futuro antes de ocurrir? A partir de entonces, nuestras palabras llevaron una cuerda invisible. Los suyos sospechaban. Los míos dudaban de mí por él. Caminábamos una línea que un mal paso podía convertir en fosa. Yo hablaba con las mujeres del Calpulli y les decía que mi cuerpo no se había vuelto ajeno, que mis manos seguían sabiendo amasar maíz y atar el cabello de las niñas. Ellas me miraron a los ojos y allí entendieron más que con cualquier discurso. Una de ellas me trajo un quechquemitl bordado con motivos de agua. Ondas, peces, pequeñas espirales. Para que recuerdes dónde empieza todo, dijo. Me lo puse, y el tejido me abrazó como abrazo de madre. Íñigo lo miró con una admiración sin apropiación. Es hermoso, dijo, con paciencia en las sílabas de mi ropa. No es tuyo, respondí, y sonrió, entendiendo que no todo lo que se alaba se toma. Me pidieron, de arriba, mi presencia en el campamento mayor. Un formalismo, dijeron. Una cortesía, dijeron. Fui con la espalda recta y los ojos hechos para no perder detalle. En la entrada un estandarte se movía sin viento. Adentro, una mesa con papeles. Hombres con manos de firmar más que de sembrar. Señora, dijo uno, y ese trato me quemó. Soy hija de mi gente, no su señora. Me ofrecieron dulce para que dijera sí. Me ofrecieron amenazas para que dijera sí. Íñigo estaba a un lado, de pie, sin tocar su espada y sin apartar la mirada del suelo, como quien decide no encender una chispa en un cuarto lleno de pólvora. No sé escribir en su lengua, dije, y en la mía no firmo lo que no entiendo. Se rieron con dientes. Queremos solo lo que ya no usan. La memoria no se gasta, respondí. Se gasta el que la roba. Uno de ellos alzó el mentón hacia Íñigo. Tu capitán asegura que colaboras. Él habló entonces, en nuestra lengua torpe pero valiente. Seguro de que ella sabe cuidarse. El hombre frunció el ceño. No seas poeta, capitán. Es tarde para hacer otra cosa, dijo él, y nos echaron con ojos de piedra. Esa noche el peso de todo nos dobló un poco la espalda. Si te vas, te salvo, dijo. Si me quedo, te cuido. Si me llevas, me pierdo, respondí. Si me quedo, me arriesgo. Nos quedamos callados, con el peso partiendo el rayo en dos. Hay otra salida, dije al fin. Puedes mentir. Me miró con una mezcla de risa y dolor. Puedo, pero las mentiras piden hijos. Entonces di la verdad que no entiendan, que guardo agua,
propuse. Que guardas historias, corrigió. Y que son más pesadas que el oro. Eso les parecería metáfora sin utilidad. Diles que las historias, si se venden, pierden la mitad del cuerpo, añadí. Se rió, y esa risa nos devolvió un poco el aire. Nos abrazamos, no como fuga, sino como acuerdo. Su mano en mi espalda dibujó una línea lenta, y yo recosté la frente en su hombro, encontrando el ritmo de su respiración. ¿Quieres que pare?, preguntó. No. ¿Quieres que siga? Un poco más. Nos dimos besos de orilla, breves, sabiendo que la orilla guarda tanto como el centro. Cuando nos separamos, el aire estaba más limpio. No hay magia, me dije, solo decisiones. Al día siguiente, lo vi ir hacia los suyos con la cara cerrada como una puerta que protege. Llevaba consigo un papel, dijo, me contaron después, que lo que había en estas aguas no se traducía a cuentas ni medidas, que si querían pacificar debían empezar por aprender a pisar sin romper, que la guardiana no les debía nada, que si querían aprender podían pedir. Pidiendo se ve a los hombres, dijo. Hubo risas y enfado. Hubo palabras grandes que no caben en el agua. Pero no lo mataron, tal vez porque ya era, sin saberlo, útil de otra forma, un hombre que sabía entrar sin destruir. Lo saqué de mi escondite la mañana en que los niños rieron otra vez a la luz. Le mostré, a distancia, un juego con carrizos. Una niña lanzó un aro y lo atrapó con la frente, sin manos. Íñigo se rió con los dientes, sin miedo. Si mis hombres vieran esto, dirían que pierdo el tiempo. Tu tiempo se gana así, respondí. Él me miró, y con la simpleza que a veces consigue, dijo, quiero proteger esto. No a mí sola, no mi cuerpo, no nuestro calor. Esto, y su mano abarcó el agua, la risa, el carrizo, el borde de una casa de barro, el olor a copal que venía de lejos. Entonces protégete de los tuyos primero, dije, y déjame a mí proteger lo mío. Nos estrechamos las manos como dos personas que firman sin papel. No prometí que seríamos felices. No prometí que el códice no se mojaría alguna vez. No prometí que a los míos les caería bien para siempre. Prometí otra cosa, que mi secreto viviría aunque yo muriera, porque no era mío, era de la voz que aprendí a cuidar. Le enseñé a mirar una línea de burbujas que delata un canal disfrazado. Él me enseñó a leer, en su lengua, la palabra puente y la palabra volver. Las pronunciamos bajito, para que no se gastaran. Cuando el sol se inclinó y el agua se volvió espejo de cobre, me dijo, mañana salgo otra vez a pacificar. ¿Volverás? Sí. ¿Cómo sabré? Endereza la caña si estás lista para verme, tuerce si no. Asentí. Repetimos el gesto, como si hiciéramos nudos invisibles entre dos orillas. Antes de irse me buscó con ojos de incertidumbre. ¿Puedo? Empezó. Puedes abrazarme, le completé. Lo hizo, y yo sentí la paz rara de sostener sin caer. Estoy aquí porque elijo, le recordé al oído, y yo me quedo porque tú eliges, respondió. Nos separamos y nos reímos de nuestra extraña lógica. A veces el amor no sirve para volverse dueño del otro, sino para hacerse guardián de algo que ninguno de los dos posee. Lo vi partir, y por un segundo la vieja ciudad se me presentó entera, el bullicio de Tlatelolco, el copal espeso, el cacao caliente en cuencos de barro, el zompantli sin morbo, quieto como advertencia,
y el teocalli recortado contra un cielo que ya no existe. No lloré. Enrollé la tela del códice una vez más, apreté el nudo, y dejé que el olor a estuco y a tinta me recordara que la memoria es un cuerpo que respira si uno la arropa. Salí al borde del agua. Una garza se posó a 2 pasos. El aire traía el susurro de algo que se repite desde antes de nosotros. El agua, insistiendo. Me agaché, toqué con el dedo y me llevé una gota a la frente. No por mí, dije bajito, por todos. Esa noche dormí liviana. Al amanecer enderecé la caña. El día siguiente la torcí a media mañana porque escuché pasos malos por el norte. Él supo leerme desde lejos, porque no vino. Así, entre señales, preguntas claras y respuestas consentidas, aprendimos a cuidar una puerta que no es solo nuestra. Y si me preguntan qué hice con el capitán Cruel, les diré que no lo cambié. Lo descubrí. Era un hombre que no sabía pedir. Aprendió. Yo era una guardiana que no sabía confiar. Aprendí. Hay secretos que se salvan no escondiéndolos, sino enseñando a mirarlos sin romperlos. Con él o sin él, el agua sigue. Pero desde que él pidió permiso y yo dije sí hasta aquí, el agua parece tener un brillo más, parecido al de un nombre bien dicho. Cuando vuelva, si vuelve, lo llevaré a la piedra que respira. Pondremos la palma sobre el azul que no se gastó, y le mostraré cómo se abre una puerta que no es para robar, sino para recordar. Si no vuelve, la enderezaré igual, por si otro que sepa pedir lee las señales. Y si nadie viene, igual habré cumplido. Habré guardado lo que me fue encomendado sin confundir amor con rendición ni cuidado con miedo. Hay quienes creen que el destino de un pueblo cabe en un cofre. Yo sé que cabe en una palabra que se pronuncia de frente, en una mano que pregunta antes de tocar, en un beso que sabe esperar, y en una caña recta o torcida, que dice lo que hace falta a quien ha aprendido a mirar.